Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit angutiinnarsimasut illup iluani arsaannermi futsalimi pissartanngorniunnerani malinnaanerput maanna nangeqqipparput. Makitsisut tassaapput tungujortunik kiatillit Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq, unammisaat qernertunik sungaartunillu qalipaatilinnik kiatillit tassaapput Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq. Uani unamminermi aqutsisuussapput Nikolaj Mathiussen aamma Søren Mathiussen, kiisalu ungataata-tungaani nakutilliisuulluni Lars Frederik Sandgreen. Aajuku Kussammiut arsartui 1990-ikkut 2000-ikkullu aallartilaarneranni unammisunik malinnaasartut atit arlallit ilisarissaajunnaarsivaat, taakku tassaammata taamanikkut Kussaap pissatsoruttornerani arsartuusartut kinguaavisa ilaat aamma arsallaqqisserivillutik aallartittut. Aajukulu Aqissiarmiut arsartui normu 10-mi kiatilik Angutimmarik Kreutzmann siornatigut isikkamik arsaannermi takukulanngilarput, taava assammik arsarnermi ilisimaneruarput. Taanna unamminerup aallartinnerani anisimaqqaarallarpoq. Tassa paasisagut malillugit siornaassuaq Kaassassuup nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnermi peqataallattaalernerata nalaani arsartuusartut arlallit Aqissiami arsaateqataapput. Pissanganarpoq iligiittut qanoq piareersimatigalutik pissartanngorniunnermi peqataasussanngornersut. Kussak takanna piareerpoq uani unamminermi siulliulluni arsamik aallartitsisuussalluni, sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq Aatu Løvstrøm. Aamma isikkamik arsaatillaqqilluinnartut ilaat siornatigut Nagdlunguaq aamma G44 peqataaffigisarnikuugai silami arsaannermi. Unamminerlu aallartippoq. Aajuna isertitseriarnissaanut periarfissaq siulleq iluatsingajalluinnaqqissaarpaat. Søren Thorning Hansen. Kussak pissanganartorujussuarmik GM-imut angunniunnermi unamminikuuvoq. Suu. Kommune Qeqertalimmi angunniunnermi finalemi inissarlu ataasiinnaq Kommune Qeqertalimmiut pissarsiarinikuugaat. Tassani finalemi unamminermi piffissaliunneqartoq naammassimmat tamarmik pingasoraarlutik naammassigamikku unammineq sivitsorneqareersoq aatsaat Kussak G44-mut tallimaraarluni ajugaanikuuvoq Kussak, G44 pingasoraartoq. Claus Egede. Aqissiap målianiittuuvoq. Taanna aamma Oostikkunni pissartanngorniuttunik malinnaasut ilisarissajunnaarsivaat. AVE Aqissiap volleyballimut immikkoortoqarfiani arsartut pingaaruteqarluinnartut ilaat aamma initoqigami. Suu. Målimiillaqqissorsuuvoq. Kussak periarfissarsiorpoq. Atu Løvstrøm. Sakkortunaalaarlugu siumooreerkani, tunniuteriakkani anisiinnarpaa. Arsaaffiup sinaaninngaanniit Aqissiaq aallartitsisussanngorpoq. Pissanganartorujussuuvoq aqagu unamminerit ingerlanneqarnissaannut. Nattoralik aamma Nagdlunguaq unamminermi aatsaaginnaq naammassisuni. Arsaq attorneqarmat frisparkiusussaanngitsutut. Isikkoqaraluarpoq. Saniatungaaninngaanniit. Aap. Niuneq qullarlugu periannguatsiaramiuk taanna. Aajuna. Frisparkiussaaq. Naa. Immaqa sakkortuallaartutut nalilersimagaa dommerit. Tassalu Aqissiap unioqqutitsinera siulleq. Takussavarput Kussammiut qanormita periarfissarsiussappat. Peter Frederik Samuelsen. Aatu Løvstrømilu piareersarput. Kuka Lars Jeremiasseniunnguatsiarpoq taanna. Aap. Kuka Lars Jeremiassen aamma sukataarlualaaleraluarpoq. Sukasimaartorujussuullutik unammineq aallartippaat tamarmik. Suu, aamma unammineq pissanganartorujussuusinnaaqqusippoq una, naligiiffigingaatsiarsinnaavoq. Aajuna Kussaap isertitsinissaq aamma periarfissaa. Au, tassa ajunngivissumik Kussakkut. Kussak Aqissiap måliinut qaninngorniaqattaarneruvoq minutsit ataatsip sekundillu 35 ingerlareerneranni. Timma Kreutzmann tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Kussak sinaatungaaninngaanniit aallartitsivoq. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissaq Claus Zeeb asserlualaavippaa. Tassa inuusuttunnguit Kussamminngaanneersut Søren Thorning Hansen aamma Peter Frederik Samuelsen. Peter Frederik Samuelsen taakku assut teknikkerillutik ineriartupallattorujussuupput. Aamma takusinnaavarput Peter Frederik Samuelsen anførequt massakkut tigummialereersimavaa, taamaammat akisussaaffimmik tigusillarpinnini aamma takutippaa. Siornaakkunnilimi saqqummillattaapput taakku. Suu. Kisianni malunnarpoq peruuminerminni maannakkut timikkut aamma ineriallassimasut. Suu. Saqqummeqqaaramik siornaak inersimasuni unammisartutoqqanik timikkut unammillerniarnerat killeqalaartarnikuugami pissanganarpoq. Unamminerni ukunani tulliuttuni timikkut inersimasunut unammillersinnaassutsikkut sumut killissimassanersut arsallaqqareerput. Målit nikiallassimammata inissillualaariarlugit. Siornatigut takakku målit natermut aalajangiissuteqartaraluarami. Suu. Takanani atorunnaarsimammat. Ippassaanili arnat unammisaqattaarneranni illuallattaasut takusarpagut. Aqissiap frisparkertitsinerisa apparinnguatsiagaat. Suu, pivoq. Taamatut. Aappaat. Minutsit pingasut sinnilaarlugit ingerlareeginnartut. Aatu Løvstrøm. Oo. Målmandi qaangereerlugu arsaq. Aap. Kingullerpaajusup kiinaa, niaqquminik annaappaa. Qanormaa ateqarpa una. Jørgen Peter Petersen. Jørgen Peter. Atii sungiunnialaartussaassavagut uku. Suu. Aqissiap arsartui takukulannginnatsigit. Ilisarnartortaqallattaagaluartut. Kussak unamminerup aallartinnerani Aqissiap måliinut qaninngooqattaartorujussuuvoq. Søren Thorning Hansen arsamik aallartitsereersoq suli periarfissarsiorput. Aamma sukkapput. Uu, Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm. Claus Egede. Angigami. Suu. Assiillaqqittarpoq aamma målimiittutut. Målip saavaninngaanniit Aqissiaq arsamik aallartitsisussanngorpoq. Salik Larsen nummer 5-imi kiatsilikisarpoq. Aamma Issaq AVE-mut ilaalluni volleyballimi unammeqataasoq assut unammilluataaqattaarluni. Volleyballimi saamiunngami takussavarput isikkamik arsaannermut aamma saamiunersoq. Tassa paasitinneqarpugut Kussakkormiut ilai suli maanga Nuummut tikissimanngimmata inuit marluk tassa amigaateqalaarput arsartuminnik. Tassa paarlatsissamaatit uani unamminermi Kussammi pingasuinnaapput. Suu, taamaattumik agguataarluaqqissaartariaqassuat uani nukinnik atuerujussuannginnissaa anguniarlugu. Tassa Aqissiaminngaanneersup Aka Lyberthip arsaarlualaavippaa. Suu. Gert Skifte maannakkut isertinneqarpoq Aqissiarmiuni. Unammineq naligiiffioqaluni aallartippoq. Kussaap målimiittua suli misilittarneqarpallaanngilaq. Suu. Uani unamminermi Claus Egede Aqissiap målimiittua arsaleriarluni takissutsinik tamakkerlugu assigisariaqartitaasarnikuusoq. Aqissiarmiut suli ima målitik illersorniarnerullugit inissisimagamik massakkut, taamaammat suli saassussiniarsaritillugit suli takunngikkallarpugut. Peter Frederik Samuelsen. Periarfissarsioraluartoq. Siumoorneqartoq iluatsinneqanngilaq. Aqissiarmiut arsaq tigoqqippaat. Aallaqqaataani Aqissiarmiut tuniorallutik ammaassiniarsoqqaalaarallassapput. Minutsit tallimat sinnerlugit ingerlareerput. Muminnissaq sioqqullugu arsaannermi suli maannamut isertitsisoqanngilaq. Unamminermi aatsaannguaq naammassisumi Nattoralik Paamiuninngaanneersoq Nagdlunguamut arfinileraarluni ajugaavoq. Nagdlunguarmiut sisamaraartut. Unammineq pissanganaqisoq pisoqarfioqisorlu. Aqissiaminngaanniit nummer 9, Nicky Petersen, ungasiinninngaanniit misiliigaluarluni annaanneqarpoq. Teqeqquaninngaanniit. Aamma aamma aajuna isertitseriarnissamut periarfissaq Angutimmarik Kreutzmannip pissarsiarigaluarpaa. Aana isertinnerani takussavarput. Gert Skiftep ajunngivissumik iserteriaraluaraa isersaarnerani. Angutimmarik Kreutzmannip isertinngilaarpaa. Tassa Angutimmarik timikkut nakuttugami siornatungaani pivomik taaneqartartuni inissisimatinneqassaa. Uu. Aqissiaminngaanneersoq Gert Skifte salloqittaasaqattaarlualaavippoq. Saamimminullu inissilluarlugu. Sinaatungaaninngaanniit Aqissiaq aallartitsipput. Siumut. Ulorianangajattarpoq taakani sinaatungaaninngaanniit Aqissiaq aallartitsigaat Claus Egedep målit qimallugit tunisassanngortarami. Suu. Arsaarteriasaarnermi målit inoqanngilluinnartussaagamik arsaarteriasaassagaluarpat Aqissiaq. Unioqqutitsinerit pingajuat Aqissiaminngaanniit piliarineqarpoq. Peter Frederik Samuelsen. Arsameeqatsissalluni frisparkimi piareeqqavoq. Takanna Kussak. Søren Thorning Hansen ingatsisinnaavoq. Sungiusareersimarpasippaat una pisoq. Torrallakkaluarpaat. Ukua illoqarfiit unammisut inuttoorsuunngikkaluarlutik. Ukiut ingerlaneranni timersullaqqissorpassuarnik peqortitsiffiusarput. Suu. Qasigiannguit aamma Maniitsoq. Søren Thorning Hansen periarfissarsiorpoq. Soorluuna unamminerup aallartinnerani Kussak arsaannermik tigumminninnerumaartoq. Unioqqutitsinerit sisamaat Aqissiaminngaanniit piliarineqarpoq. Siusippoq unioqqutitsinerit taama amerlatigisut Aqissiaminngaanniit piliarineqarnerat. Aamma malunnarnermut Kussamminngaanneersut ukua inuusuttunnguit arsalerillaqqittorujussuugami frisparkiliarfiginissaat qanittuaraasaarami. Kingusinaarfigijallakkaanni. Suu. Tamanna frisparkimik kinguneqartartussaagami. Uuma unamminerup iluani qularnanngitsumik teknikkimik iliuutsit arlalissuit takusarumaarpagut. Team timeout Aqissiamit piumasarineqarpoq. Aqissiaq aallartiussanngorluni. Aallartitsisussanngortoq arsaq unikaallappat. Aqissiaq team timeoutertinneqassaaq. Claus Egede, Aqissiaminngaanniit, målimiittut arsaq tigoriarlugu, aallaqqaataani aamma Aqissiakkut iluatsinngitsooraat. Atu Løvstrøm. Atu Løvstrøm, ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Teqeqquaniit Kussak arsamik aallartitsissaaq. Kuka Lars Jeremiassen. Aamma taanna sungiusarsimarpasippaat teqeqquani aallartitsineq. Suu. Aamma. Tassalu team timeoutersinnaanngorput Aqissiaq arsap unikaallannerata kingorna arsamik aallartitsisussanngormat. Arsaqatigiinnalertorpugut taamatulli puullaaqilluta. Massakkut eqqissillugu arsartarnerput asilaartigu. Ila. Aka ilumoorput. Pausittariaqalaat. Immaqa sakitaavi sakkortunerusinnaarpoq sikkukaattarneq. Kisianni aamma arsartuarsinnaavoq taamaakkaluartoq. Frispark sisamarput. Hai. Hai, naammaqa. Anersaartorlualaarta. Qamuuna ulapinnermi. Suli imerfeqariuk. Eqqissilaaginnassaaq taava arsartarnerput atissaarpoq. Isumaqatigiinnikuuvoq qanilliartuaassallugit. Oqanngilagut ingerlaannaq qanilliartussavagut. Isumaqatigiinnikuuvoq qanilliartuaarusaarlugit siorna pippataatsaaq pressilerlugu. Qanilliartuaassaaq tamatta. Iligiittut akisussaaffimmik agguataarisimarpasipput Aqissiarmiut. Suu. Team timeouternermi inuk ataasiinnaq oqalunnani arlariullutik iliuusissanik oqalupput. Imatut. Aammalu oqaaseqartuusut imatut illuatungiliorneqarpasigatik. Tassa taakkuusimagunarput aqutsisuunerusut iligiit iluanni. Suu. Angutimmarik Kreutzmann. Arsaq piipallaannartariaqaramiuk. Kilaasip siumut isis tunniuteqaraluaraa iluatsinngitsoq Kussammiut periarfissarsiorpoq Aatu Løvstrøm. Kaajallassinnaavoq, aap. Aap, saamimminik isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu. Nateq aallarterneqalaallassaaq Aatu Løvstrømip orluffiata nalaa masakkami. Timi atorneqangaatsiarmat uani unamminerup aallartinnerani aamma nukitsigut tamaviaarnarniarunarpoq una unammineq. Suu. Massakkut minutsit 11. Aap. Ingerlareerneranni. Amigaataalerneranni. Suu. Suli isertitsisoqanngitsoq. Angutit Mark Kreutzmann pissikkaluarpoq. Periarfissamik tunineqaraluarluni. Aqagu Kussak I-69-imut unammisussaavoq. Aqissiaq K-33-mut unammissasoq. Aajuna isertitsiarami periarfissaq. Tassa Gert Skifte. Isertitsisoralugu Aqissiaq siuarpoq 1-0. Tassa Gertsi. Periarfissat amerlanngillat. Suu. Takkuttutuaq. Takkuttutuat ilaat atorluarlugu Aqissiaq uani unamminermi siulliulluni isertitsivoq. Tassa uani Gertsip silloqittaarallaqqinnini atorluaramiuk. Ajunalu Angutimmarik Kreutzmann. Målit napasuat aqquinnarlugu. Arsalerillaqqissoqqissuit. Aamma assalumi tassa Kussak isertitsivoq. Peter Frederik Samuelsen isertitsisoralugu unammisut naligiilerput. Aajuna timi atungaatsiarlugu arsaarsisinnarluni arsaq inissilluarlugu isertitsisoq. Uani unamminermi suli aqutsisuunerusunik ersertoqanngitsoq tamarmik ataaseraareerput. Frispark. Kussamminngaanniit piliarineqarpoq. Unioqqutitsineq siulleq Kussamminngaanniit. Aqissiaq pingasoriarluniunnguatsiarpoq. Sisamat. Sisamat, sisamariarluni frisparkertitsereernikuuvoq. Arsaq animmat sinaatungaaninngaanniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Aka Lyberth arsamik aallartitsivoq, måli toraarluarlugit ungasianiit isimmillualaavikkaluarpaa. Salik Larsen. Peter Frederik Samuelsen. Periarfissiillualaavissungajaavippoq. Suu. Attoqqillanneqarsimavoq Aqissiarmiunit, taamaattumik teqeqquaniit Kussak arsamik aallartitsissaaq. Suulut aallartitsisaralugu Kuka Larsi sinaaninngaanniit isertitseriaraluartoq asserneqarluni. Sinaaninngaanniit aallartitsissapput Kussammiut. Peter Frederik Samuelsen periarfissarsiorpoq. Aamma tigoqqillugu. Assut Peter Frederik arsamik paarsillaqqippoq. Assut malunnarpoq Kussaap arsartui peruallassimasut. Suu. Arsaattartutut. Assut. Tamarmik sungiusaasuutigaluni sungiusaasoqarput. Taanna arsartuutigaluni ajunngikkaluarluni. Aappaatigooqalaarsinnaasarpoq. Kisianni sungiusaasuutigalutik arsartut anisimallattaalaarput. Aatu Løvstrøm aamma Angutimmarik Kreutzmann. Taama naligiiffiutigissumik unamminerup sinnera ingerlassaguni aamma pissangatitsilaavissorniarunarpoq. Søren Thorning-Schmidt. Hansen. Nummer Hansen. Hansen. Nummer 10-toqqap ernera nummer 10-uvoq. Aap, tassa. Arsaq unilluanngitsoq aallartinneqarmat sinaatungaaninngaanniit Kussak arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Aatu Løvstrøm. Peter Frederik Samuelsenimut. Sukkasuumik saassussinissamut peqanngutsimmarik Kreutzmann. Qeqqani tikisimaneqanngikkaluarpoq. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 49 amigaataapput muminnissamut. Arsaq sumut aallariassanersoq nalornisoorfigalugu angumerineqanngilaq. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Aamma Nicky Petersen. Aajuna. Tunioraallualaavipput. Assut tunioraalluarnikkut Aqissiarmiut isertitsipput. Aana, ilisinnerani takussuarput. Angutimmarik panserfigilaaginnarlugu 1-2-mik taasartagaannik isertitsipput. Uani unamminermi siulliullutik isertitsisut Aqissiaq. 1-1-imut naligiilernerup kingorna aamma siulliullutik siuarsimalerput. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput muminnissamut. Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm. Periarfissarsingajaavipput. Kussak. Angutimmarik Kreutzmannip tunniuteriakkani iluatsinngitsuulaarpaa. Søren Thorning Hansen. Kussammiut ilaat kamillartoorluni. Aniartukallammat tunioraanniarnerminni akunnattuutsiaraluarput. Suu. Minutsit arfinillit 43 sekundillu amigaataaginnalersut Aqissiaq marloqaqqalluni Kussallu ataaseraaqqasoq Aqissiaq siuaqqapput. Mumikkiartornermi arsap ingerlannera soorluuna arriiliallaqqasoq maannakkut unamminerup aallartinnerani, aallartisimatsialaalernerani sukkanerungaatsiartumik arsaq ingerlanneqaqattaarami. Aajuna. Aporamiut taanna ungataaniit nakkutilliisoq Lars Frederik Sandgreen nassuiaavoq qanorpiaq pisoqarsimaneranik, taanna nalileeqataasinnaatitaavoq dommerit aalajangernissaannut. Aana seeqquni soorluuna ippigiat annersissimarpasikkunaraa. Nukkiliinnarsimagunarpoq. Salik Larsen. Arsamik tigumminngimmat. Arsarlu periarneqarani uani. Atuaa malitseqartinneqarsimasariaqaraluarnersoq. Tassa. Dommeri taanna aalajangissuaat soorluuna kinguneqartinneqarpallaarniarunanngitsoq. Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq sinaatungaaninngaanniit. Aqissiarmiut periarfissarsioraluarlutik arsaarneqarput. Peter Frederik. Team timeout Kussammiit piumasarineqarpoq. Kussaap ungataatungaaninngaanniit Amos Rosbach aqutsisorivaa. Taakku attaangeeqqaakkagut atorluarnissagut ila. Taava sinnera ungasillilaartigit taava arsaleratta. Aallaqqaataani aallartikkatta qaninnerugatsigit pisaqaqqaavagut. Taava uagut arsarnerulluta. Isikut taamaaliteqqagatta. Suu, uagut pisaateqqalertoratta. Isissooq, siarnsippoorlugu. Suu. Tunitinnginnermilu. Pivialaaq, ilaanni sumiinnersoq imaluunniit inissaqarnersugut. Taava saassinnaavugut. Immassitali. Suu. Taassoo iluami. Una team timeouterneq eqqaasitseqatigiiffiuneruvoq. Siorna unammineq sioqqullugu isumaqatigiissutaareersut. Lars Frederik Lundbladiusimavoq. Aap. Dommeri pingajuat. Aap. Pappilissaniuna tunniunneqartuni dommeri pingajuat Lars Frederik Sandgrenimik allaqqagami. Paasissutissanik tunniussunnguat kigulia kukkullugu allattoorsimagamiuk. Aap. Taannaqami soorlu tuppinnartoq. Sinaatungaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tallimat 45 sekundit amigaataaginnalersut Aqissiaq marloraqqalluni siuaqqasoq. Kussak massakkumut ataaseraqqasoq. Aqissiakkut tassanngaannaq tunioraatiteriasaartarput sukkasuunik ulorianarsinnaasunik. Utaqqimaarnerusumik arsaateriaaseq Aqissiap atorpaa. Aajuna isertitsinissamut periarfissaq. Steven Skade, Kussaap målimiittuata tamanna assersualaavippaa. Tunniussinerliornerup kingorna Aqissiaq isertitseqqinnissaminut periarfissinneqaraluarami. Måliminngaanniit aallartitsissapput Kussak, Aatu Løvstrøm periarfissarsiorpoq. Kuka Lars Jeremiassen. Tuniara. Martin Ottmann Aqissiaminngaanniit isertitseriaraluartoq. Målit uniorlugit. Kussak. Målini nikingassutaasoq ataasiinnaammat suli qanorsuaq pisoqarsinnaavoq uuma unamminerup siuliani unammineq soorlu tassani takoreerittoq qanortuunnik pisoqarsinnaasoq. Tassalu unioqqutitsinerit tallimaat Aqissiaminngaanniit piliarineqartoq. Suu. Dommeri nalunaarpoq. Nikolaj Mathiussen. Una. Tigutsiaramiuk akunnattoortillugu. Tassa massakkuminngaanniit Aqissiaq frisparkilioraangami muminnissap tungaanut straffemik kinguneqartassooq Kussammut. Arsaq anivoq sinaatungaaninngaanniit. Kussak arsamik aallartissanngorpoq, Aatu Løvstrøm. Nå. Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit sisamat inulaarlugit amigaataapput muminnissamut. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa Aqissiaminngaanneersup Jørgen Peter Petersenip sinaatungaaninngaanniit. Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Tassa malunnarpoq massakkut Aqissiaq sassasillutik pakasaaniarsarisaqattaartut. Aana atortinnerani. Naalligineqarmat. Suu. Fordelsregeliutinneqareersoq. Taanna unioqqutitsinertut ilanngunneqarpoq. Kussaap unioqqutitsinerisa pingajuat. Aana periarfissaq. Aqissiarmiut tamanna anigorluarpaat. Suu. Kussammiut taarseraalluarnissartik isumagilluarpasippaat. Suu, aamma. Arsartut pingaarutillit tamaviaapallariarlutik aneqqittarput. Neriussaagut Kussaap isaani isigalugu. Arsartut taakku tamakkerumaartut. Kisianni aamma nunarput taamaakkami angalaniarnikkut pissutsit akunnattoortitsisinnaasarput. Minutsit marluk sekundillu 50 amigaataalertut suli. Aat. Aqissiarmiut marloraaqqallutik siuaqqasut, Kussammiut ataaseraaqqallutik kinguaqqasut. Aqissiarmiut. Aqissiap arsaq tigumminerujartorpaa. Suu. Kussamminngaanniit Kuka Larsi. Aallaqqaataaniit. Aamma. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Suu. Aqissiaminngaanneersoq. Nicky Petersen. Jørgen Peter Petersen. Arsaq unitsillualaavippaa. Saaffiuteqaqquaninngaanniit Aqissiarmiut aallartitsipput. Aamma periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarput. Kussaap måliinut qaninngoortorujussuanngoqqapput Aqissiarmiut. Aamma Kussammiunut malunnarsinnguatsiarami una paarlatsissakinneq. Tassalu Aqissiaq isertitseqqippoq. Aqissiaq pingasoraartillugu. Isertitsisaq normua nueriarput. Atiataasinnaanngorsuarput. 19. Nicky Rosing. Nicky Rosing isertitsisoralugu pingasoraartippaa Aqissiaq. Kussak suli ataaseraaqqasut. Arsaq suli ingerlasoq imaluunniit inissilluarsimanngitsoq aallartinneqartoq. Aqissiarmiut ussersoraluarput. Aana utertinnerani takussavarput. Aporneqaaq. Minutsi ataaseq sekundillu 35 iluanni Kussak frisparkertitsiffigineqassaguni. Aajuna straffe. Suu. Kussak massakkut straffertussanngortinneqassaaq. 9 meteriminngaanniit. Suu. Kina straffertussatut toqqarsimassanerpaat? Eqqoriarsinnaavara Samuelsen. Imaluunniit Aatu. Aatu, ilaa. Minutsi ataaseq. Aappaa affaq. Målit titarnerat tummarsimaffigeqqissaartussaanngilaa, taamaattumik titarneq killiffigeqqusaasoq tikillugu. Claus Egede nikorfasinnaavoq, dommerip aatsaaginnaq ussersorfiata nalipajaavaninngaanniit. Tassa. Tassa Claus Egede initugami. Taamaattumik apaqquteriarnermut Aatu Løvstrømip måli uniorpai. Aana utertinnerani. Suli aamma frisparkit tulliit tamarmik straffiusussaapput. Sinaatungaaninngaanniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu, taamaallaat amigaataavoq muminnissamut. Aqissiaq pingasoraarpoq, Kussak ataaseraartoq. Suu. Una allagartaa iluarsilaartussaassaaq. Tassa. Aqissiaq pingasoraarpoq, Kussak ataaseraartoq. Sekundit 15-iinnanngorput. Suli mumereernermi pisoqarsinnaaqaaq. Tassa sekundit kingulliit ingerlanissaat Aqissiap kissaatigiinnaleqqannguatsiarpaa. Sekundit marluk. Angumerisassaannertunngilaq taakku sekundit iluanni. Arsaq aallartikkuni ingerlatiinnaavik tassa mumittoqarpoq. Dommerit sikassapput. Muminnermi Kussak ataaseraarpoq. Aqissiarmiut pingasoraartut. Unammineq naligiiffioqaaq, mumereernermi suli sorpassuarnik pisoqarsinnaavoq. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Nuummi Illorsuarmi Timersortarfimmiit malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.